Laithanai salni saltam swkang TSU Central Committee ni kaisa bodol khumpui academy hatai kotor visit khwlaikha. TSU ni bodol aro thangwi puila no Nairengkami ashram boys hostel ni warden by malailawi hostel room berainaikha. Borok berainai mani yagulo nukha hostel room ni kaisa wall kotor kheno fatisa. Hostel warden no songkha no saklaika UNGC ni compressor machine ni samang khlaimani bagai wall fatiwi tongkha. Aboni ulo hostel ni student rok by kok sake saimanka. Horogo jefro machine by samang khlaiwa afuro wall ro kwlai phaio khanai te wall rogo bo deramwng kwlaikha daktino te bo saiman kha kok sabai hostel student ni bagai nungjaknai tei rok bo kaham krai chamung rok bo kaham krai te jerai rok no hostel ni bisingo thungna ni bagai thungmani manai rok bo krai horo hostel murugna ni bagai bo guard rok bo krai aboni yagulo school ni headmaster by kok sabai classroom rogo haboi nai mani yagulo wall rok germa sangsa fati jake borok nuka te atom sake jerai rok ni sakawo wall kwlai phake kotor patimong patibumana khanai songmang khwlaikha school ni okra rung phorungnai ni logibo student rok ni mafa songbo borok teibo saka TSU ni bodol no aro kok borok subject tongo fia sorongmang ni bagai jorai rok no khorok safano rung phorungnai eba phorungnai jugrok bo khorok safano krai tei rung nogo bo mid day meal ni songjaknai no teiwibo kahamke naikol jagya ongoi tongkha khanai saka TSU ni bodol rok no fia ba ayang phaisingo kisafano kaham naikol mangkrai edisi hafani bo khakdai education EM ni bo khakteibo kaham shep na harjagya TSU bodol phaiwei manjak Central Committee ni tangphang Sujit Tripura Boyar debbarma Trishna debbarma Badal debbarma akosong bureau report kokhara